Tini kha aguli o thangsinai, tongna muchung phano tongmaliya para o. Para tongnani time paikha. Haini bagwi tabuk ready wngnai chwng, norok nai tongdi. Tai buphuru jani ma phaino. Nai tongdi norok. Iko manwi rok khati baikha, aste aste ready khai tongo, oro khan papa ni ri rok dakha. Teibo tongo cheraini manwi natani kutani danani ma chakna sakya. Aswk bai duita bag. Iko yang bo tongkho, morok bo dabainai jotono. Iko naidi waying rok, bag rok, cycle bai khe si khasiwi babu tlang thang choknai ta. Atwi rok khe ma tlango, tai tamo khainai hino. Bag lakha. Kunu ya rijakya phano. Babu khe baksa manwi twlangwi thang choknai. Nogo gari phai maya, pul hamyani bagwi. Bahai khe khachi khe nai. Babu khe thang chokha. Ayang tal tola jora toni rinai, gari phai mayani bagwi khub dukho. Thangya ama mai bor paisa phaina pho. Nwng mai chakha? Omo khe nana, chini nok gana nana. Pakri soda phano kunung ya. Paikha chwng ready wngkha, tabuk nongkho sinai. Bini nana bai bamjagwi tongo, ani papa. Ama khe thangya, ulo phainai. Kwlaikha. Wani kwlaikha thani sini. Omorok khe chini loge thanai. Omorok bebak thangnai jak. Mokha tam kha baso pora pora. Ai, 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 ai. Kolom jao, kolom jao. A pen bo tong khla ja. Mokha bun bun. Bati kotor le. Bom sama bam nai ba. Nung bam ni ta. Thangsi. Phaidi. Thangka chwng no thangka do. Ai thangka ma mai chari ta kapdi kam nangya. Nongkhoka chwng. Hiligo. Bokhorok bo sao. Kuli mojur tong masa. Mo khe kuli mojur. Khitar sibai kala hana. Kuli number 1. Ni khe kuli 2. Ang khe kuli 2. Ani baba khe bini yong bai bamjak kha, bini yong bamwi yak roijak kha, himba khe basik bai khe khaina kha. Ang le, ai, chala. Naidi. Koi jona bodyguard man twi naidi. Thanani bagwi. Masa thana si koi jona borok na. Thana bole masa mangnwi. Borok bole koi jona 10-15 jona. Bridge hamyani bagwi chwng hai rok khe ma thango, yang gari phai maya chini ro, gari reserve rok nawi phano kunu lab kwrwi, amtwi khe mang himwi ma thango. Kopal hamya. Tam tisaya tongna ba nwng mwsamani kana nangana. Tam hwnjakna se mwsama ba. Yang bag bo yang khe bwrwi rok bag kaijak. Ma rwng kha nini mo hai se. Manwi ma twi mo ma mwsa wngkha chaya da, bai o gwnang wngwi sam twi ma wngo. Bahai tong bai, takhurok bukhurok biyang thangbai kha. Aswk khe jam. Nai bai di kosto khe ma sok bai kha. Amo kisa mar tongo, hai bagwi buinsa swkang sikna hai wng tongo. Bono duri bai khai soprana hin tongmani se. Kutung bora tam na siya. Ning khunu se kairi phaio camera o. Ning khunu se kotor. 1.5 ghonta bo sok yan lana. Mai mui si song da ya ko. Ai na. Da sai ka chapal tun tu si ka phi ka phi da. To khai di ta hwnkhe nini phone bai, nwng ano aswk office aswk ba swngdi, ani phone no sogwi khe sogwi ya hwnwi. Loud rwkhe le kisa sakha. Besilamganj bazar. Ang chamai phone khlai kha. Khlai na nini chamai jo. Chamai jo bo tong phu. Chamai bo tong phu. Mare bo tong phu, kijing bo tong phu, yar bo tong phu, norok ni tai pailong. Boro ba amna. Tang khaisa. An banta le thwi si tong kha. Se sogwi si kai si lam mang la kha. Yang ni neng phai tongo. Horek jora phai ding ke. Roibar bele kini tini. Oh, kuata jora. Oi, bai phai di, tini office kwrwi bele sla. Office kwrwi phai di, nwng nogo hai se tongma sai, chuti budi. Phone khai phai di, nwng nogo sidi, ready wng sidi. Tei bini bai no twi phai di. Bai de. Sab tongma loge tai, nogo. Ha? Bai da no. Je tongnai twi phai di loge o, phai di. Phaina nang ano, malai lai nang. Hello. Office tongo. Sab, sab, bini mami si sama ba. Je tongnai twi phai di, ni sao ko ba. Hai? Kok bujiya? Bai la bai. Hello. Bai khai. Bai no twi khai. Boi. Hano. Mobile twi simi kok ma salai. Hai? Sok paikha chwng, iko mon chini nok, je nok naithok sai lab kwrwi. Ma jabra rok wng tongbai khe naibai gra di. Thwilai kha. Habai bai de, habai bai de, habai bai de. Aguli sok paikha, hwnkhe chwngno tonna phainai bai songbo thangkha, salbo thangkha, hwnkhe borok wai kwlaino phirok kha tini. Tongmaya gari reserve twi phaimani, ambaini borok phirok thangkha, parani gari twi phai hwnkhe. Hwnkhe aswkno video wngnai tinini bagwi, next ni video taisa malai phinai. Twirok tuku paikha ba ang kisa rest rok khaigena tabuk. Bye.